Хула илемӗ чаплӑ ҫуртсемпе палӑксем ҫеҫ мар. Йывӑҫ-курӑк пулмасан вӑл тискер курӑнӗ. Унсӑр пуҫне ҫакӑ сывлӑша тасатма та пулӑшать. Ҫавӑнпа та Шупашкарта куллен йывӑҫ-тӗм лартаҫҫӗ. Авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа юпа уйӑхӗн 17-мӗшӗччен хулара 1500 йывӑҫ тата 3500 тӗм лартса тирпейлӗҫ. Ҫав шутрах 600 ҫӑка, 300 пилеш, тӗрлӗ сортлӑ 20 панулми, 400 каштан, 200 геннал вӗрене, пиншер ытла спирей, кӗлчечек тата шурӑ кашкӑр ҫырли лартма палӑртнӑ. Ҫапла майпа кӗҫех энтузиастсен Сверчков урамӗсем, Президент тата Эльгер бульварӗсем, Каштан аллейи ӳсен-тӑранпа пуянланӗҫ. Ҫакӑн пекех тӗп хулара 15 юхӑннӑ клумбӑпа аллейӑна ҫӗнетӗҫ тата хӑрнӑ йывӑҫсемпе тӗмсене пуҫтарӗҫ.